Tura Rongkon basic field-o bilsa katchipchipe ding·atna re·bajok. Manderangde sokbakujaenga, da·alde angan skang 3 bajini ong·katba anga. Iachi chi gong 12-ko ra·baemingna re·bajok. Baita round-rang katna man·gen. Au, jan gong·gak namenga de. Kato on·tisa namade namkarakta daka. Rama re·baon teng·gip teng·gip daka ere. Da·o manderang saksa maba dongkujaenga. Seng·gnang sokbaemingna da·ora arat arat dakskaenga saksan ong·emingna. Intango manderang sokbajoko na·songna mesokatgen. Katakode mesokatjoko na·songna anga. Sawa video ka·timgen mo. Ka·timnagipa dongja. Intango manderangni katako dikdiksa mesokatnaba donga na·songna. An·tangde da·o katsognok. Baita round katgen, baita minit nanggen na·songna intango maiba aganataignok. Puna chipak. Cricket kal·giparangba donga, saoba saobarang Rongkon jolo donggiparang, re·babo wattam chipak cricket-rang kal·e rona sikenchimode. Da·ode sal ding·engari, ia field chona ia round-sa 200 meter ong·a. Indakemina mai kilometer sana round bonga nangade nangsrangjakta daka. Dake ong·a. 200-de bate batkalsranga ro alamala. Dake daka. Da·ode katmanaha ripengrang anga. Man·ja. Round 30-ko minit 40, minit 40 miste 30 minit nanga anga. 3 baji minit 10-oni katajokona. 3:10-oni katajokona. 3:40-o man·chota. Round 30 kate roata. Ka·sinsin. Uko adha ghanta nanga. Manderang da·alde katgiparang komia. Intango sokbama sokbajama ma·sija. Ia skangni manderang police re·baengano kate kate chakani a·selsa katna nangjokbaia. Hai, iachi sakgittam sakbri katgiparang donga. Angni katmitingode darangba dongjani gimin. Matchotjok mande skang. Aichi bi·sarang football kal·enga. Gisepode bang·kalachim. Pangna katronggiparang re·batokja da·alde. Intango re·bama re·bajama. Hai, iachi katbagiparangko da·o niksogen. Mijaode Mister Tipotba katengachim. Da·alde re·bajakon biaba. Iachi. Ia niatbo garirang. An·tangna mamangde ding·jok. Da·alde iachi ra·baa iako ring·atnok. Cricket kal·e rogiparang sinde, da·alde katgiparang komia. Hai, iachi bi·sarang cricket kal·e rotokenga. Katgiparang dongja da·alde, cricket kal·na re·bagiparang han. Rongtaltatjok. Re·gnok manderangde cricket kal·e rotokenga aro katna senggiparang donga. An·tangde re·gnok ja·a saenga. Sam ra·bajok ia chintango walo angemingna nol·e nigen. Ia sabiknare. Ia. Ia. Koronda. Chinggita songatamni manderangde dakgiparangkoba chaliataia basakobade. Nol·e nigen. Na·songba nol·e nina sikenchimode nol·e nibo. Saoba aganatpura maikoba ma·sia ong·ode. Ian dake ja·a maibakgiparangna namgipa samrangko ma·sia ong·ode. Ne. Degimina donaignok.